powiedziane słowa. Budzimy się w słowach. Czasem są to łagodne, proste rzeczowniki. Las albo okręt odrywają się od nas. Las odchodzi szybko za linię horyzontu. Okręt odpływa bez śladu i przyczyny. Niebezpieczne są słowa, które wypadły z całości. Urywki zdań, sentencji, początki refrenu zapomnianego hymnu. Zbawieni będą ci, którzy, pamiętaj, abyś lub jak. Drobna i kłująca szpilka, co spajała najpiękniejszą, zgubioną metaforę świata. Trzeba śnić cierpliwie, w nadziei, że treść się dopełni, że brakujące słowa wejdą w kalekie zdania i pewność, na którą czekamy, zarzuci kotwicę. Za cały ten kram życia, w którym tonę od niepamiętnych czasów bez ratunku. Śmiertelnie skupiony na ciągłym poszukiwaniu drobiazgów. Bądź pochwalony, że dałeś mi niepozorne guziki, szpilki, szelki, okulary, strugi atramentu, zawsze gościnne, niezapisane karty papieru, przezroczyste koszulki, teczki cierpliwe, czekające. Panie, dzięki ci składam zastrzykawki z igłą grubą i cienką jak włos. Bandaże, wszelki przylepiec, pokorny kompres. Dzięki za kroplówkę, sole mineralne, benflony. A nade wszystko za pigułki na sen o nazwach wdzięcznych jak rzymskie nimfy, które są dobre. Bo proszą, przypominają, zastępują śmierć.